Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Aijja ekkán onoráre uggúa maincóre forisoi diyum. Manúic íba honnán hoilé onorá bicí céi sinó, tóile ar kessú nosinó de táibo, íbaré aró bála gorí onoráre aijja aññí forisoi diyum. Tóile manúic íba honnán, íbaye ki goríbo de yían onoráre hoiyúm, onorá cúndor gorí diyan diba. Tóile aijja 4-5 bosór foijjónto de fuaindóre eçé eskúlor mazé fonná forar, foóila foóila aiyóre kessú kessú maistor ókkolé Ingilíc foráiye de asé. Yá baade buzí faijjé de ki, eén hoilé fuainde all subject hoó de endin zoruri de ennán fuainde ki gorí faijjé, buzí faijjé. Tóile kessú kessú fuaindór gaa bóddo óigiyoi. Kessú kessú fuaindór gaa bóddo ónor zoriya hítarattú bóng gorí óre 8 kalasot, 9 kalasot góla goi foijjé Barmis Ingilíc ín forí óre. Tóile ei hísabe kessú kessú fuainde eén eén hotá hoódde fúna aiyér, hoódde añára fottí subject bála gorí buzí, añárattú met gúkkan aiccé buzíbolla bicí ki óizargói, mockil óizargói. Tóile met buzíte mockil ódde yíanolla bóli óre, tóile añára honómikká ekkán mouka nofaidde uggúa metoré foríbolla, cúndor gorí foríbolla ekkán añára honómikká met foríbolla ekkán mouka nofair. Yíanolla bóli hoiyóre, uggúa maistoré hotá ín fúniyóre, híbattún fuaindólla rahám aiyóre, dilor mazé ekkán azu aiyóre, fuaindólla rahám aiyóre, híbaye ekkán eén ham gorér, ham ennán ki eén hoilé, híbaye uggúa metoré foráibolla bóli óre sar. Tóile maistor íba óilde honnán hoilé, maistoror nam óilde, aññí onoráre endilla sóbi yó diyum. Tóile Zafor Islam bóli hoiyóre maistorgór nam, íba tákito de Bormár mazé, Busidongor mazé. Tóile onorá íbar page gán follow goríba. Page or nam óilde J.Islam bóli hoiyóre, met onorá ki goríba hoilé íba follow goríba. Ar íba onoráttu aró zuitóibo, page ottú saáttu noré, YouTube channel ottú soónnan onorálla aró cúndor óibo, onorálla aró ki óibo, zuitóibo. Ei hísabe onorá taratarittú taratari video first to last fofán. Híbaye ziín tulíbo, hín beggún onorálla helpful óibo de endilla video ókkol. Ekíba, yá baade íbar page gán follow gorí rakíba, onorálla faida óibo. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu.